Так, чечен блогер in English. Ассаламу алейкум, Джамбулат. Оцу вай хир йолчу съездах лаьцна аьлча чӀогӀа дика хир дара-кх. Чечен блогер, и съезд вайн чӀогӀа оьшуш ю иза, хӀинца еш ялар стримаш ю, аса хаттар нохчийн маттахь даре терра, нохчийн маттахь жоп ло, да, хӀара еш йолу стримаш оцу съездана оьшуш ю хӀорш. ХӀара вай гӀиттош долу хаттарш, оцу съезде богӀучу нахана довза дезаш хаттарш ду хӀорш. Да, мукъалахь хӀинца хӀорш чекх а даьхна, пачхьалкх чуьра хӀоттамах лаьцна къамелаш дийр ду вай, внутреннее устройство, политическое устройство государства. ХӀара тема хӀинца тахана, да, мукъалахь чекхйолуш ю. ХӀокхунна тӀе шу дополнительно хӀокху кӀелахь хаттарш дахь кхин цхьаъ йийр ю вай, делахь кхин ца еш, хан кӀезиг ю йиснарг. Биснарг цхьа бутт, а бутт бен бац июнь тӀекхача. Вай, да, мукъалахь, дӀа пачхьалкх хӀоттам буьйцуш йолу стримаш йийр ю вай. Цул тӀаьхьа хӀинца суна гуш ду, чӀогӀа тӀаман тема ю, Украинехь тӀом баьрча дина дӀабахана шина тӀамехь хилла йолу тема, иза чӀогӀа интересно ю вай ладогӀархошна, хьовсархошна. Цундела, да, мукъалахь, и тема йийца дагахь ву ас. Даже и тема хьалахьаькхна а там бу ас, хӀара хӀума актуально долчу чигара дона. ХӀоттаман тема шина тӀехьа а теттина. ТӀаккха хӀара тема шина ца хилча, ас хӀунда дуьйцу хьуна аьлча, чечен блогер, вай и гулам хӀунда беза кхеташ бац хӀинца вай нах. Гулам хӀунда беза кхеташ ца хилча, иза шайн лаам цара гучубаьккхина ца хилча, йина йолу ассамблея чеченцев Европы, и санна тӀаьхьа а ваьлла, ара а ваьлла, шина шарахь нахана, шина шарахь болх ма бина оха, кхетам дӀабала гӀерташ, лела хан яц вай, я тхан йиш а яц тхуна. Иза и инициатива шуьгара хьан хила езаш ю, адамашкара хьан хила езаш ю, гулам байта. Вай мичахь ю, маца ю, муха ю аьлла. ТӀаккха и пока хӀинца вай масала дон хабар дитина, иштта инициативный группана аьлла, кхин цхьа чӀогӀа чу хьаьдда дон, ша-ша, пхи-ялх стаг билгалвели, кхин чу хьаьдда дон, ас цигахь 40 стаг, 50 стаг, 100 стаг, оцу оргкомитет чохь хилча бакъахь дара аьлла хабар дитинера Халитов чат чохь дон Хьасане. ТӀаккха кӀезиг бу нах дон, нах кхеташ хилахь, нах оцу хӀуманна орца болуш хилахь, вайга яйта бохуш хилахь, тӀаккха йийр ю-кх вай, да, мукъалахь. Цара яйта бохуш ца хилахь, вай июнехь цунах дина а дан дац дон, формальносташ вайна оьшуш яц, оцу цхьа моттар а хин, цхьа хетар а дина, и ма дуй вайн бале даьлларг, и моттаргӀанаш лелар дон. Адамна лаа а лууш, адам кхета а кхеташ, хӀунда оьшу а кхеташ, ца дина долу хӀума тӀаьхьало йолуш дац иза дон. Цундела хӀара болх беш бу-кх вай цкъачунна дон. Чекхбалле, хӀинца май баттахь чекхбалле, вайн адамийн лаам хьалха, лаам гучу а баьлла, кхетам сов а баьлла, вайга бохуш а, вай йийр ю иза, тӀаккха кхуьур ду-кх вай цу хенахь, и бутт, оцу бутт юкъахь дон, эхка дон, адам мукъа а хир ду, доьшуш дерг, кхидерг дон, балахь дерг, каникулаш йолу хан ю иза, вайн цундела билгалбаьккхина бу июнь бутт. Да, мукъалахь вай терахь ши хан билгалйоккхур ю-кх, иншаллахӀ. И хӀума билгалдаьллачул тӀаьхьа. Так, хӀун дара кхузахь кхин? Съездах дерг элира.